Ноға пу тема мағаа, ну, хынығ пілдірче, піс литература тоғыстарының анализін кӧрзе, пӱӱнгі кӱнде анзы читкіҷе нимес, филология саринаң, тіл саринаң піди анализ иткен, анзы пілдістіг, литература тоғыстарын, ноға минің пу сағыс тӧріп парған, хайди литература тоғызында мындағ хоос ла оңдайларны тілебеске, я, анда сала мындағ литературада хайди дее текстерде тирең арах сағыстар поларға кирек ниме сағынчам. Аннаңар хаҷан мин прай литератураларны хайдағ істезіглер парчатханын кӧргенде, вот Георгий Гачевтің тоғыстары мағаа хынығ и чапсых пілдіріп парғаннар. Аның литературазар, культуразар, мындағ ниме, пасха-пасха чоннарның культураларына кӧрзе, литератураларына, я, и анаң илееде мындағ тоғыстар пазыл парғаннар. Аймах пасха чоннарның литературазын хайдағ саринаң істесчеткенін кӧргенде, и мағаа чапсых пілдіріп парған. Сағынчам, пістің хакас литературазы ол саринаң кӧрілбеен, и хаҷан тіпчелер, кӧзідімге алза, хакас литературазы пістің 20-30 чылларда тӧстеліп пастаанаң пеер, ну, 70 чыл пу совет тузында, я, тееннер, пістің литература прай идеология хоостыра пазылған литература, аннаңар анзы чох полбинча литература, я. Че ол текстерді хайди дее, мында хайдағ-да чазыт оңдайнаң, ну, сағынза, писательлердің арасы тіпчебіс, пу хайдағ, ну, бессознательный синде, я. Піди ӱнетін пӱдірген нимес, че ол хайди даа писательнің, хайди тіпчебіс, писатель, полған на писатель позының чонының чардығы полча, я. И ол чон сағынчатхан оңдайы, чуртапчатхан оңдайы, паза пу психологиязы, ну, орыс тілінзі менталитеті, я, андағ, ол литературада хайди даа кӧрілерге кирек. Аннаңар полған на писательнің чайаачызын істес, ну, пурнада мин Василий Андреевич Кобяковты кӧргем, и Айдо чооғында, и улуғ чоохта, я, паза аймах пасха кічіг чоохтарында аның анзы іле кӧрінче. Анаң Николай Георгиевич Доможаковтың пу «Ырах аалда» романын хатап-хатап хығыр, пу Гачев кӧзітчеткен оңдай хоостыра кӧрзе, сыннаң даа, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы, ол олаңай ла хоос литература тоғызы нимес. Ол пістің, хайди даа мин «Хакас чирі» газетада статья пасхан полғам, «Ырах аалда» роман, ол хакас чонның чуртазының энциклопедиязы даа тирге чарир. Пу, хайди тіпчелер, Пушкиннің Онегинде, я, энциклопедия русской жизни, ниме, ол аналогия хоостыра кӧрзе, Николай Георгиевич Доможаков аны тиктең не нимес пас салған, ол романны. Позының чайаачы кӧңні хоостыра Николай Георгиевич Доможаков ол ӧӧнінде кибелісчі, аның кибелістері илееде кӧп пазылғаннар, и прозанаң пазылған аның пір ле улуғ тоғыс. Ол сынында піс аны паалапчабыс пастағы хакас романы чіли, и хакас литературазында сыннаң даа ол мындағ улуғ халығ чіли пазылған чіли паалирға чарир аны. Че олох санда, мин сағынчам, Николай Георгиевич Доможаков, пӱӱнгі кӱнде мин андағ сағысха килгем, я, ол аны тиктең не нимес пасхан. Паза ноға ол андағ роман пазылған, ол хакас чонның прай кӱннең кӱнге парчатхан чуртазын, и пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, хакас чонның чуртас оңдайын, психологиязын, прай ол анда, ну, Худайға киртінізін, паза кізі, тірі кізі нименең чуртапча, чон, хайди тіпче, аның, ну, культура синінде хайдағ чидіглер пар, ол аны прай чахсы кӧзіт салған. Аннаңар пу пастағы романны пістің пӱӱнгі кӱнде хатап мындағ істезігліг тоғыстар ит, анзын піске чарыт саларға кирек тіп сағынчам, я. Паза ол анализті, паалағны пістің чииттерге сиртерге кирек, школаларда анзын чоохтирға кирек, я. Хайдағ пістің Николай Георгиевич Доможаковтың романы, хайдағ піске пілістер ағылча. И хайдағ пілістер ол піске артыс салған, я. Танығлар ит салған позының романында. Вот мында кӧрзе, мин позымның темамны пӱӱн адап салғам: хоос литературада чонның чуртас оңдайы, сағынчатхан сағыстары паза психологиязы кӧзіділген теен. Пу, ну, мындағ улуғ алғым тема, я. Аннаңар мин сағынчам, пу теманы алғыдарға, алынҷа литература тӧстегҷілерінің тоғыстарында кӧзіт саларға, я. Анаң пӱӱнгі кӱнде классика пол парған, ниме, хоос литератураның тоғыстарын кӧр, кӧзімге алза, анзы чахсы кӧрінче пістің Василий Андреевич Кобяковтың тоғыстарында, Николай Георгиевич Доможаковтың, и улам ох чахсы кӧрінче Моисей Романович Баиновтың. Паза, но пӱӱнгі чооғымны мин Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романын, паза пасха жанрларда кӧрзе, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың, кӧзімге алза, «Хулғалар». Ноға мин пу ікі тоғысты ал полғам, мында таныхтирға кирек, мының алдындағы прай пістің анализ иділген, литература науказында иділген анализтерді кӧрзе, прайзы тіпчелер, ну, ӧӧн теманы піс чӧс установление советской власти, прай литература тоғыстарында парчалар, я, хайди совет ӱлгӱзі Хакасиязар килген, и «Хулғалар», Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Хулғалар» пьесазын алза, анализ ӧӧнінде андағ ох, я. Че піс андағ ла анализ итсе, ол литература тоғыстары толдыра нимес чарыдылча, мин сағынчам. Аннаңар чонның кізілернің, пістің чонның сыххан кізілернің оңдайларын хайди писательлер хоостапчалар, анзы чахсы кӧзітче. Я, пу пістің национальный литератураның прай сариларын толдыразын кӧзітчеткен тоғыстарға санирға чарир оларны, я. Хайди даа минің сағызымда халған, пістің литератураны учебниктер итчеткенде, 2014 чылда мин кіргем пастап ла хакас литературазының учебниктер идерге, аннаңар хай пірее текстерні мындағ авторлар ӧмезінең піс пӧгін турғысхабыс наачылирға литература учебниктерін, я. А пістің 100 чылға, 1920 чылдаң 2020 чылларға читіре, 100 чыл аразына пістің хакас литературазында 100 тее писатель чоғыл. Аннаңар, пілдістіг, чылдаң чылға учебниктер алыстырза, пістің улуғ авторлар халчалар, я. Ну, пілдістіг, литература тӧстегҷілер, литература, пу классика пол парған совет тузындағы писательлер, я, и сағамғы хакас литературазы. Сағамғы хакас литературазын ол пӧлікті піс наачылапчабыс, я. Ӧӧнінде совет тузында пазылған литератураның произведениелері, улуғ произведениелер халчалар, я, текстер, я. Анаң минің мында сағыс тӧреен, пу писательлернің тоғыстарында андағ иртпес, парбас мындағ сариларын таап аларға кирек. И анзын кӧзіт, ӱгренҷілерге чарыдарға кирек, я. Кӧзідімге алза, вот пу «Ырах аалда» романы, матырларның чуртастарын кӧзідерге, я, хайдағ хакас кізі, кӧзідімге алза, анда мындағ полған глава чардых, я, ол чарыдыл парған хакас кізінің чуртазын толдыразынаң кӧзідеріне. Кӧзідімге алза, ноға мин андағ сағысха килгем, анда, анаң андар можно ікінҷі, ниме, анда слайд пістің, я. Аннаңар пу минің пу істесчеткен темам хоостыра, я, ӧӧн сағысха санирға чарир. Хоос литература тоғыстарында чонның ибіркізіне хайчатханы, пу сах пирілген чуртасты, ибіркі чир-чайаанны, тиксі чир ӱстӱн хайди кӧрчеткен табарға чарир. Мында кӱннең кӱнге иртчеткен чуртас, чонның психологиязы, Худайға киртінізі, тиксі сағызы, чуртасты паалааны, пос пілінізі хайди даа таныхталчалар. Аннаңар полған хоос литературазын произведениені алза, кӧзідімге алза, «Ырах аалдаң», я. Анда піс кӧрчебіс хайди алынҷа главаларда кӧзіділчелер, кӧзідімге алза, Домна, я, Домна, пістің, мин сағынчам, ол ома, ӧӧнінде ол, я, хакастарның іҷе кізее кӧрізі, я, іҷе кізінің омазы хайди хоосталчатханын кӧрерге чарир. Паза Домнаның кӱннең кӱнге тудынчатхан, хабынчатхан киректері, ниме ол итче, я, аның сағыстары, хайдағ, хайдағ сағыстар аны тибіретчелер, я, хайдағ чахсы, хомай нимеге ол чуртаста тоғасханы, я, ол ипчі кізінің омазын иң не толдыразынаң чарыт салған Николай Георгиевич Доможаков. И пістің алнында тоғынған литературоведтер, учёныйлар, я, Анна Герасимовна Кызласова пу романны істескенде, ол теен, Домна ол аның іҷезінің хосталған омы, но пілдістіг ол, Домна ол мындағ тиксі омы тіпче. Пір ле кізінің хосталған нимес, тиксі мындағ хакас ипчінің омазын анда прай толдыразынаң кӧзіділ парған, я. Аннаңар хайди паза кӧзімге алза, хайди ол хой хадарча, я, хойларны кӧрче, хайди ол хойларға хайчатханын, ӧӧнінде мин мында чоохтирға сағынчам, хайди кӧзімге алза, Сағдайның палалары оолғы паза пар хызы аттарны кӧрчелер, я. Сабис хайди аттарға хайчатханын Николай Георгиевич Доможаков кӧзіт салған. Паза анда каноэ ирепчі, кӧзімге алза, субай малны хайди кӧрчелер, я. Ам алза, мин сағыныбысхам, ноға Николай Георгиевич Доможаков пу тиксі чазыда парчатхан чуртасты кӧзітче. Мында ол нинҷе-нинҷе чӱзер чыл иртчеткен чуртасты таныхтирға чарир, я. Кӧзімге алза, хакас кізі, вот пу мал хадарчатхан кізілер, субай малны, інек малларын, аттарны, хойларны кӧрчеткен кізілер, олар, кӧзімге алза, пір сӧбіренің кізілері, я. И, ну, каноэ ирепчілер анда, ол сӧбіреге, Сағдайның сӧбірезіне кірбинчеткен кізілер, я. Олар пу прай мында пу Уйбат чазызында, Оңно тағлары хыриндағы пу чазыларда прай иртчеткен чуртас. Чоохтирбыс, пӱӱнгі Ағбанның орнында даа иртчеткен чуртасты Николай Георгиевич Доможаков хоостап салған. Ах чазы. Анаң Ах чазы, Кӧк чазы, вот ол оманы чарыда чоохтаза, Николай Георгиевич Доможаков анаң орах пасча. Пу чазыда хайди чуртас иртче, я. Ол мал хадарча, пу мал чазы тол сығбин мал турча, тіпче, я. Кӧзімге алза, хакас кізі малға хайди хайчатханы, хайди ол манап ӧскірче, кӧрче ол малны, я. Пілдістіг, ол чонның кӱзі, чонның чуртазы, и пу хыри-пазы чох чазыларға толдыра мал турза, пілдістіг, я, ну, чон тох полар, я. А піс пілчебіс, пу «Ырах аалда» романда кӧзілчеткен ол испай тіпче, тіріг испай мал, ол хаппаңның паза пычонның маллары. Ол ағаа тоғынчатхан кізілернің маллары нимес. Сағдайның, Домнаның алай каноэ ирепчінің маллары нимес. Че олар ағаа хайчалар позының малына чіли. И мында Николай Георгиевич Доможаков кӧзітче, хайди хакас кізі, ну, таңдағы чуртастаңар сағыссырап, я, пілдістіг, мал толдыра полза, чон тох полар, я, кізілер тох поларлар, я. Аннаңар хайди чон кӧнік парған малны кӧрерге. Но мында таныхтирға чарир, ол палғалыстығ полар, хайди прайда чазыда чуртапчатхан чоннарның андағ культуразында, я, пілдістіг, аттаң, малларнаң, хойларнаң піди палғалыстығ, я. Пілдістіг, ол мал кізее, чонға мында чуртас пирче. Анзы, я. Аннаңар кізі анзын манап кӧрерге ӱгрен парған, я. И алыптығ нымахтарны кӧрзе, ноға Николай Георгиевич Доможаков романның алынҷа чардыхтарында анзын прай кӧзіт салған, толдыразынаң кӧзіт салған, я. Пілдістіг, кізі, пістің, ну, кибірліг культура анда, я, кибірліг чуртас иди салыл парған, постың чуртазын узарадарға андағ оңдайнаң ба, пу чирлерде, я, кӧнік парған чуртирға. И алыптығ нымахты кӧрзе, піс ол омалар, и, тіпче, мотивтер, я, олар идӧк анда кӧп-кӧп хати тоғасчалар. Пірдее алыптығ нымах чоғыл, хайзында ол хоос омы, мотив, мындағ чазы толдыра мал турчатханы хоосталбаан. Я, анзы пар андағ, я. Аннаңар пу, хайди даа мин істескем идӧк «Ах чазы, кӧк чазы», хайди ол, ниме, тахпахтарды, алыптығ нымахтарды хоосталчатханы кӧрілче, я, сыннаң даа хакас кізі пу ах чазыны, кӧк чазыны, позының чуртапчатхан чирін, чир ӱстӱнде иң ӧӧн чирге санапча. Пілдістіг, я, мында иртче аның прай чуртазы, мында тӧллер алысча, мында алынҷа культура тиліпчеткен, я. Пазы пу писательлер анзынаңар паспин пол полбастар. Пілдістіг, оларға кічігдең ала сий парған ол ниме, кічігдең ала чонның сағызы, и кізее кічігдең ала, чонға нинҷе чӱзер чыл мында чуртап, ол омалар прай сағысха сий парғаннар. Аннаңар тахпахтарда даа пасха нименеңер сарнабинча чон, я. Харахха сии парған омалар, сағысха сии парған омалар, я, анзынаңар. Пазы, вот, анаң андар хайдағ нименің, ӱзінҷі слайд анда пар, я. Хайди мин теем, пу ӧӧн сағыс мин істесчеткен теманың, я. И пазы ноға, хайди ол, мин аны кӧрчем, пу омаларны, мотивтерні, ну, мотив ол, мындағ, не типс, полтының иң хысхаҷах чардығы полча, я, и хайдағ нимелер тоғасчалар піске, я. Анзы тӧремел тоғасчатхан хоос омалар, ӧнетін танығлар пастыра пілдірче. Гачев таныхтаан хоостыра полған на чон чир-чайаанны пос оңдайы ла кӧрче, аның кӧрізі пасхазынаң тӧӧй нимес. Чир-чайаан пір, ноға мин пір сӧсті иди таныхтап салғам, чир-чайаан, чир ӱстӱнде, телекейде чуртасча, ол тіпче аны мир един, я. Хайди вот мир един, хайди мин аны сизінчем, тағлар, олар прай чирде тағлар, я. Чазылар прай чирде чазы, хуун чазылар, пустыня кӧзідімге алза, ол андағ ла пар, я. Пір суғлар, тағлар, аймах пасха мындағ, типс, чир-чайаан, я. Че аймах пасха чоннар аны кӧргені пір тиңне тӧӧй нимес. Полған на чон пу ибіркі чир-чайаанны пос хараанаң кӧрче. Пос оңдайынҷа чуртапча, и позының чуртазын пӱдірче, позының культуразын анда тилідіп одырча, я. Аннаңар Гачев полған на чонны алынҷа космопсихологос тіп кӧрче. Полғаннаң на пірге пӱткен чир-чайааны, психиказы паза сағыс оңдайы. И хоос литературада чонның чир ӱстӱн хайди кӧрчеткені этнокультураны таныхтапчатхан омалар паза мотивтер пастыра азылчалар. Ӧӧнінде ол пазылған литература тоғызының прай тиксі пӱдізінде, полтызында, омаларында пространство паза тус хайди кӧзіділгенінде таныхталча. Аннаңар мында кӧрзе, хайди Николай Георгиевич Доможаков позының романында анзын кӧзітчеткенін істес, мин аны хайди таныхтап салғам, анзы минің мындағ типс, Николай Георгиевич Доможаков позының романында типс хайдағ-да мындағ национальный цивилизацияны кӧзітче, мындағ, хайди пір цивилизация мындағ глобальный оңдайдаң, я, пӱӱнгі кӱнде, допустим, прай телекей хайди тиліпче, хайдағ аның энергиязы пар, хайди ниме, я. А мында Николай Георгиевич Доможаков аны хайди кизек чон позының чуртазын пӱдірчеткенін кӧзіт салған пу алып, ой, «Ырах аалда». Халғанҷы туста «Ырах аалда» надихчазам, алыптығ ла нымах хысма кір парча. Анаң ноға-да, сағынчам, ол хайди по Фрейду оговорка, я. Мындағ ниме, тиктең нимес, я. Пазы и хайди вот ол национальный цивилизация теен ниме, 20-ҷі чӱс чылда, вот, революция пасталғаны, я, кибірліг чуртас оңдайы алысханы сылтаанда, ол, ну, изіл парған ол пістің, я, кибірліг чуртас пістің, ниме, ну, алыс парған тирге кирек, я. И аймах пасха пілдістіг хорығлар полып, я, пу революция, гражданский чаа, я, анаң андар прай тиксі пістің хазнада полған мындағ киректер, анзын, и пӱӱнгі кӱнде піс аны уламох кӧрчебіс, хайди пістің, піс позыбыстың чуртазында аны, полған на кізі позының чуртазының кӧзідімінең кӧрер, я, хайди пістің чон, аалда чуртапчатхан чон, ол кибірліг чуртасты сайбап, піс город сари килібіскебіс, я, сынында. Піди пӱӱнгі кӱнде вот кибірліг чуртастаңар чоохтирға сидік, я. Аннаңар вот мында чазының омазынзар айланза, иң не пастап хакас кізінің чуртапчатхан чирі чазы, паза чазыдағы иб, я. Хакас кізінің чир ӱстӱн хайди кӧрчеткенін пілерге полысчалар. Чазыда кізінің прай чуртазы иртче, аннаңар хайдағ, тем, я, чазы илбек, муңар аттар, муңар инектер, хойлар чӧрчеткені, я, и мында прайзына чиис читчеткені. Хайди піс тіпчебіс, я, ӧӧнінде, ну, чуртастың иң не пастағы, хайдағ тіпчебіс мындағ, ну, кирексініс кізінің, я, тох полары, я. Хайди піс чӧс тох полары, чылығда чуртиры, я, и ниме, мындағ, хайди даа сибдей теен, мының мындар чуртасты узарадыр, ну, наа тӧллер ӧскірері, я. Піс тігі лекторийда хайди даа аннаңар чоохтаза тӱскеп соғыстар, я. Вот анзын кӧрзе, Хакас кізі, ол Николай Георгиевич Доможаков аны малҷы, мал тутчатхан, ниме, кізілер чіли, ниме, кӧрче, я. И аның сағызында хайди даа чазы толдыра мал поларға кирек. Вот анда даа, я, чуртас толдыра. Анзын кӧп нымахтарда піс идӧк кӧрчебістер, я, алыптығ нымахтарда. Ну вот мында кӧзідімнер минің, Албынҷы, я. Хадарғанда кӧп малы, ах чазы чайылып парған. Ах одын оттап чӧріпчедір, кӧк одын чіп чӧріпчедір. Алай кӧзідімге алза, Тӱлгӱ хызыл алып, хыс алыптығ нымахта идӧк чазы толдыра мал хоосталғаны кӧрерге чарир. Ах чазы толдыра маллығ полтыр, ах ибге толдыра истіг полтыр. Алай пасха алыптығ нымахта ах ой аттығ алып хан. Ах ӧлеңніг ах чазыда, кӧк ӧлеңніг кӧк чазыда хадарған мал толдыра чайыл парыбысхан. Ах одын оттапчадыр, кӧк одын чіпчедір. И малны чахсы кӧргені, маананы чазыда чуртапчатхан кізінің ӧӧн пӧгіні, сынында, я. И хаҷан мындағ, хаҷан кізі ол сағыссырастаң чуртапча, малны кӧрерні, малны маанирын, и алыптығ нымахтарда, и мин сағынчам, ол «Ырах аалда» романда алыптығ нымахтағы чіли кӧзіділгені, ол, сынында чонның чаа чох амыр чуртазын кӧзітчеткені идӧк, я. Вот кізінің сағыссырастары нименең ибіре палғасчатханын, я. И кӧзідімге алза, вот Кано ирепчі, Николай Георгиевич Доможаковтың романындағы матырлар, я, олар малны чахсы кӧрчелер. И мал чох, оларға чуртас чоғыл. И пу романны кӧрзе, кізі малы теені мындағ оңнағ чоғыл мында. Мин теем, я, Хапыңның, Пчоның малларын кӧрчелер, че олар аны пос малы чіли кӧрчелер. Хапыңның малын постиин чіли кӧрчелер. Малның на хости полғаны ӧрініс сағылча оларға. И Николай Георгиевич Доможаков пасча: хомай нимес чуртас Кано ирепчінің. Хаҷан даа тизек, арых чізі хада, ӧң пазы тӱктіг інек малларны кӧрерге сіліг. Кано ирепчі хайди поларҷыхтар, сынап Хапың оларны малдаң сығарыбысса. Арығ ӧлім, мал чох олар чуртап полбасчыхтар. Аалда ірістіг. И аннаңар Николай Георгиевич Доможаков таныхтапча: мал чонның кибірліг чуртазының чардығы. Аннаңар чазыда чуртағ кізі малға ситкіп хайча. Чазы пространство чіли, пространствоның чардығы чіли кӧрілгені хакастарның фольклорындох кӧрінче. Анзын мин идӧк таныхтаам, я, тахпахта тиктең нимес, пӱӱнгі кӱнге читіре нинҷе-нинҷе чӱзер чыллар чон кӧлбей парған чазыдаңар, чалбах чатхан чазыдаңар, илбек чазыдаңар, хадарған малны тосхырчатхан чалбах чазы, ах чазы, кӧк чазы. Аннаңар ол омалар пістің сӧс, ну, сӧс хоостыра пӱткен мындағ, ну, текстерде олар ам даа чуртапчалар, я. Тиктең нимес, олар пӱӱнгі дее кӱнде тахпахта ол сарналча. Анзын, я. Ол пір саринаң тахпахты пӱдірерін уже ниик тир мындағ формулалар, клишелер пол парғаннар, я, че сынында анда олар мындағ, ну, тирең сағыс салып парған, я. Так, пу, ну, тахпахтарның кӧзідім алза, мында хайдағ таныхтирға чарир. Ах чазының ах одын, азыр імҷектіг мал оттаан, азыр імҷектіг мал полза, арғыл чонға тузалығ. Кӧк чазының кӧк одын чіп, кӧп маллар тох полғай. Кӧп маллар тох полза, кӧп чонға тузалығ. Ну, пу тахпахтың мындағ ниме кизек алып парған, я. Ну, пу тахпах идӧк пу Николай Георгиевич Доможаковтың сағызын пӱӱнгі кӱнде узаратча, мин сағынчам, я. Аннаңар ол ӧӧнінде ол ӱнетін пӱдірген мындағ текстер нимес, ну, на уровне подсознательного піс тіпчебіс, анзы хынзаң, хынмазаң даа сых килчелер. Пӱӱнгі дее кӱнде тахпахчыларның санында, я. Анда мында мындағ кизек романның. Хапыңның 300-ке чағын субай інек малы сӧреен кӱннерде, кӱскӱде, часхыда, чайғыда илігер, алтонар, пірееде чӱзер верстаҷа ырап парадырлар інектер пу кӧлдең. Салбах чазылары, піҷе істі, кӧтен полых хастары, сарығ чазы али прай таныс Хапыңның субай інеене, хайда пасса, анда хоных ол малға. Хазаа ниме кирек чох поладыр, іди пір ле оңдайлығ, чылны азып, часты чазап одырчалар Кано ирепчі. Андағохтар хой хадарҷылары. Улуғ Хызыл кӧл чазызында хурған тыығанҷа хой тупчатхан тустаң ала Хаппаңның хойы турадыр. Хырығар туста аалға тӱзедір. Хырығар туста аалға тӱзедір. Анда прай аалның ипчілері ікі-ӱс кӱнге ле 10-100 хойны хырғыбысча. Мин сағынчам, мында ниме теен ол 10-100 хойны? Ол 1000, я? 10 хати 100 хойны хырыххан, ол 1000 хой пол парча, я. Вот Николай Георгиевич Доможаковтың анда вот пу мал санын, санаанын анда кӧзідімге алза, домна хайди, ниме, киртче, я. Мында киртіктер итче, хойларны хайди санапчатхан. Піди 10-100 хойны хырғыбысча, мин аны оңарчам, хайди 1000 хойны хырғыбысчатханнар, я. Хайди, вот, мин сағам, 10-наң 100-ке читіре. 10-100. Пір кӱнде пір, чох, пір кізі хырғыбысча. 10-100 ӱс кӱнге. Ну вот, я, 10-наң сығара 100-ке читіре. Ӱс кӱнге. Анда текстте 10-100 полған полза, дефис турачых. Но піди логически сағын кӧрзе, раз пір кізі же хырыхча. Нет, анда прай аалның олар хырыхчалар. Николай Георгиевич Доможаков пасча хойны, ноға мин аны тіпчем, муңар хойлар, муңар. 10-100, 10-100, ну, анда да. 10-100. 110-ға хатазы 1000, вот, я. Мында Николай Георгиевич Доможаков пу иргі сан санир оңдайынаң пасча оларны. Анда же домна киртіктер итче піди, я, хой санын пілер ӱчӱн, я. Аннаңар 10-100, ол 10-100, я. Анда да миллион піске ада поларға кирек. Нинҷе? Ну, пістің 1000 пар, а мында 100 000, а, чох. 10? Миллион, так. 10 100 000. 10 000, я. 10 100 000. Муң 10 хати полза, ол 1 миллион. 100 000 10 хати полза. 100 000. 10 100 000, миллион. 10 100, значит, 100 000, ол 10 100 000, миллион. 100 000. 10, 100 и муң, ол миллион пол парар, я. Алты ноль пол парар, я. Вот ол, я. Миллион. 10 100 000. Аннаңар пу, какая разница, я, число? Мында иргі оңдайнаң сан санаан же ол таныхтапча, я. Надо дее санирға, миллион тадарлап хайди, 10 100 000. Так что аалдағы чон чыылысса, олар, значит, ӱс кӱнге 1000 чох хой хырғыбысчалар. Кӧмес, кӧмес сурыбызим, кӧтен пулух пазылған анда. Хынығ кирек. Ол Яков Ивановичтің, ниме? Нет, ол же тағлар кӧтен пулух. Я, я. Піҷе істі, ол пиҷе істі. Я, сизінгенде ол, короче, ойбат чирлерін анда хостапча. Мында ол пасча, салбых чазылары. Я. Піҷе істі, я, я, кӧтен пулух хастары. Піҷе ол пиҷе. Сарығ чазы. А пиҷе ол Сарыағаш. Я. Сарыағаш сарин. Кӧріңер, хайдағ илбек чазылар мында. Пиҷе, пиҷе, я, кӧтен пулух андары. Короче, ол анда илбек пайлар, мында, Чарков аалы, короче. Я, пу ойбат чазының аалы, я, я, я. Сарыағаш чирлеріне читіре ол чазыларда прай пічӧнің, хапхынның маллары чӧрче. Хайдағ? И аннаңар прай ол, я. И аннаңар пу тахпахтарда саназа, тоозылбас хыри-пазы чох чазылар теені, ол орта. И мин нинҷе-нинҷе хати сағынчам, мында хайди-да таныстар, туған кізілер чоохтааннар. Чазыда пар, тӱлгӱлеп пар, астых парғабыс тіпче. А чус хайда, Асхыс ла сарин, Ағбан саринзар кірібіскебіс, астых парғабыс. Чазыда. Чазыда астых парғабыс. И чазыдаң астых полбин сыххабыс тіпчелер. Ол пу трассаның ниме пар. Я, анаң олар пар, тігі, піди нимелер же пар, тігін оны сых киліпче, оңарын полғабыс, хайдазыбыс. Аннаңар вот пу хыри-пазы чох чазылар теені, ол сынында андағ. И пу пос чирі, пос нимелер, то есть, ну, пространствоны піди кӧрзеге, хайди паалапчатханнарны. Полған на чазы, пу илбек чазылар, ах-кӧк чазы, тоозылбас чазылар, илбек чазылар теен, олар прайзы мындағ ах пастығ тағларның прай хазаалап парғаннар тирге кирек, я. Аннаңар пу чирде прай Николай Георгиевич Доможаков таныхтап салған позының романында. Так, ол ещё, хайди тигі, чуртапчатхан оңдайларын сын оңдайнаң прай аттарын тарт салған. Я, я, я. Вот именно вот ам пар, я, географияны піліп алза. Аннаңар мин сағынчам, Хаппаңнаң Пучон, ол ідӧк сын хаҷан даа чуртаан пайларның омаларын ол хостап салған. Мне кажется, даже піліп аларға чарир уже кем. Я. Ол туста пайларында кӧп полған. Домна кӧзідімге алза, ӧӧнінде іҷезінің омазынаң, и тиксі хакас ипчінің омазынаң хосталған полза, Пучоннаң Хаппаңнаң ідӧк полар, я, ниме. А пу, мин сағынчам, пістің пу кибірліг чуртаста алынҷа, хайди мин теем, пу алынҷа омаларны, хаталчатхан омаларны кӧрзе литературада, я. кемнің, Кобяковтың «Айдоды», я? Анда пар мал тутчатхан пай кізінің омазы, я? Анаң Александр Михайлович Топановтың «Алахтырған Хархылода», Хархылоның хоохтың омазы хайди пик хозыл парған пайларның, идӧк, я? Анаң кемнің алза, Коковтың «Акунда», каканың омазы. И ол мында піс сол пай кізі теені оманы, оларның мында типичный омалары пӱт парғаннар. И Николай Георгиевич Доможаковтың хапханның, пычонның омалары, олар тӧӧйлер, я. Олар мында, хайди, типические черты, я. И оларның, хайди, пілдістіг, идеология хоостыра кӧзідерге кирек полған оларны хомай кізілер чіли, я. Че сынында олар прай толдыразынаң хозыл парғаннар, хакас пай кізінің омазы. Так, анда вот именно вот тоғыс саринаң хайди тоғысхан народ, анзын мин сурып аларға сағынчам, хайди олар хозыл парғаннар. Оларның нимелері чізе, тоғыс саринаң хайди олар таныхтал парғаннар. Пар ба андағ нимелер анда? Тоғыс саринаң пу, ну, ӧӧнінде олар кӧзіділчелер, хайди олар, ну, чалҷылар, тутчатхан кізілер чіли, я. Ну. Оларға тоғынчатхан, ниме. Че кӧрзе, хайди оларның тоғынҷылары, хайди малға хайчатханнарын кӧрзе, я, олар, хайди пілдістіг, олар мал тутчатхан кізілер, пу чазыда чуртапчатхан чонға идӧк тоғыс пирчелер, чуртас пирчелер, я, анзын, вот, Николай Георгиевич Доможаков анзын чахсы кӧзіт салған. Кӧзімге алза, хайди олар хой, домна хой хадарча, хойларны кӧрче, прай малов кӧрче, анда муңар даа хойлар чӧрчетсе, а ол тӱгі хоостыра ол хойларны таныпча. Хайди тіпче, даже, ниме, чӱстері хоостыра таныпча оларны, я. Че чахсы кӧрзе, оларның, кӧзімге алза, 100 хойның пис хойы домна ни. То есть ол хойларның аразында пасха домнаның хойлары чӧрче, я. Аннаңар вот анзын, вот если тоғыс хоостыра ниме, я, хайдағ-да, пілдістіг, тӧліг хайди даа поларға кирек, я. Ну и соонаң хайдағ-да, нинҷе-де хойны сохса, ол хойларның, нинҷе-де хойның тирізі домнаға парча. Ол позының сӧбірезіне аны истіп, оңдайлап, прай позының сӧбірезіне. Анда Николай Георгиевич Доможаков пасча, я. Хой ол и чиис пирче, и пір тӱгінің, тӱгі, я, тирізі прай тузалығ парча ниме. И аның паза таныхтирға кирек. Хазыхтың идӧк, я. Олғаннарға мында хазых ойнир оңдай ниме пирчелер. Аннаңар пу Николай Георгиевич Доможаковтың романы хоостыра минің андағ пӧгін пар. Андағ пособие оңдайнаң ит саларға, и алынҷа курста идерге чарир. Пу романны мының мындары ӱзӱрер, чарыдар, вот пу саринаң хайди, піс тіпчебіс аны, я, чонның кӱннең кӱнге парчатхан чуртазын чарыт салғаны. Аннаңар ол саринаң кӧрзе, Николай Георгиевич Доможаков, ну, илбек кізі. И пу романны пастағы ла хакас, піди жанр тиліткен саринаң идӧк, я. Аның ол хайди-да кибірлерін, ниме, ну, пастап салған романны пӱдірерінде, я. И паза, кӧзідімге алза, мин аны удаа студенттерге кӧзідім чіли чоохтапчам, пу 18-ҷі чардыхханың, я, глава. Анда уғаа чахсы кӧріл парған пу хакас чонның прай ибіркі чуртасха, алынҷа кізее, ну, алынҷа кізее, кізінің чуртазын паалааны прай романда чахсы кӧрілче аны. А вот 18-ҷі главада анда кӧрерге чарир, хайди чон хайдағ сағыснаң кӱннең кӱнге чуртапчатханын. Хамға киртінізі, хайҷының чуртасты, типс, хакас чонның чуртазының, чуртазында, культуразында тиксі орны, тузазы и кізі кізее хайди хайчатхан, прай чахсы кӧріл парған анда. Аны хатап-хатап ӱзӱр, піди пістің чонға сиртсе, піс анда кӧр табабыс, пістің ӧӧн, типс, мындағ сағынчатхан, ну, мындағ традиционный, я, мышление, анзын. И паза Николай Георгиевич Доможаков тиктең пу романны сағынтып паспаан, ол анзын прай чахсы кӧзіт салған. Ам ал кӧзімге алза, хайди піс аны паалирға кирекпіс, ам сағын кӧрербіс. Чоғыл пу роман пістің литературада, я. И уғаа мындағ, уғаа чідіріг, улуғ чідіріг поларҷых пістің литературада анзы пазылбаан полза, я. Вот, кӧзімге алза, сабис аттарға хайди хайчатхан. Вот аттар пістің культурада пілдістіг, я, ол мындағ ома, и кізінің чуртазынаң пик палғалыс, пістің хакас кізінің чуртазы аттарнаң пик палғалыс парған, я. Аннаңар аттың, тіпчебіс, алыптығ нымахтарда, хайди алғым хоосталғанын, мындағ алыптығ нымахта, хайди прай чарыдыл парған атты кӧрзе, хайдағ анда тулпар аттар, я, и хайди атның, Алтын Арығ кӧзідімге алза, пірге пӱткені, чарылбас парбас арғыс чіли кӧзіділче, я. И кізінің чуртазы сыннаң даа, ат чох, уғаа сидік поларҷых, я, хас пуруннаң сығара. И Николай Георгиевич Доможаков анзын позының романында ідӧк ол сағысты узаратча. И хакас кізі хайди аттарға хайчатханын Сабистің омазы пастыра чарыт салған. Сабис пабазынаң хада ат хадарча. Аттардаңар ол прай нимені пілче. Паза ады майыхса, мында романның сӧстері алча, я. Ады майыхса, чазыдох ат ӱстӱнең ырахтап тутча пасха атты. Нинҷе-нинҷе сас тайлар ӱгрет салған, я, аттығ ол ханаттығ хус осхас. Сарығ тайны тайнанчатханының, оттапчатханының, табан топладызының таныпча. Сарығ тай даа Сабис чағын килгеніне ӧрінген чіли уғыратча. Мында кізінің паза аттың пик палғалызы чахсы кӧрінче. Цитата мында романның. Сабис сарығ тайға чабыдах алтан кӧрген, анзы тайнанҷаанны тайнанған. Сабис ниме-де сағынып алып, узун тінін сискен, туйух тінін азырған, суғылин суххан. Сарығ тайның нымзах пиліне алтаныбысхан. Хазаа ізін ат ӱстӱнеңӧк асхан, ат суғарҷаңзар пастырған. Анаң сайбырлатхан хасты улуғ чорғадаң тӱскен. Сарығ тайның пас таа, сайбыр даа, чорға даа, нымзах улуғ чуртас таа, халыхтас таа, чӱгӱріс тее пар. Аннаңар вот пу халғанҷы чоохтағда Николай Георгиевич Доможаков прай аттар чарызында, аттар хайдағ полчатхан, хайдағ пастаң чӧрчеткен, мында прай чыып салған. Сайбыр, чорға, нымзах улуғ чуртас, халыхтас, чӱгӱріс. Вот аттар хайдағ нименең чӧрчеткенін, хайдағ чӧрізінең хайди пасхалчатханнарын ол прай мында таныхтап салған, я. Хайди сизінчебіс, романда чазы чонның кибірлі иртчеткен киреен алынҷа кізіде алай кізінің чуртында кӧрерге чарир. Аны чахсы толдырғанны кізее ӧрініс паза пик чуртас пирче. Кӧзідімге алза, малны манап тутханы, хой хырханы, тӱктең паза теердең ниме-ноо иткені, ит сӱттең ас-тамах тимнеені, анаң даа пасхазы. Канойеровча ибіркі чазаа паза ӧң паза тӱктіг інектерге ӧрінчелер. Домна анҷа кӧп хойны тӱктеп таныпча, паза ікі ара тоғынҷаң хойларны прайзын таныпча, паза оларны соғарға чардырбинча. Тізі хурағаннарында кизекте тӱк хырых салча, тӧлге халдыртып, кӱскӱде тӧлі чох хойларны, іргек хураған, табадырған хойларны соғысха чарарға тимнеп пирче. Аннаңар прай пу типс малның айғазып, аны прай оңарып, чылдаң чылға апарып, паза чииттерні олар ӱгрет парчатханы анзы іле кӧрінче мында. Ідӧк Домнаның холнаң иткен ниме-ноолары чазыда кӱннең кӱнге парчатхан чуртастың омазын чахсы кӧзітчелер. Автор аның тир истеенін прай саринаң, кічіг дее нимені иртірбин, толдыразынаң чарыда пасча. Домна тир истерінҷе, маймах турарынҷа улуғ ус чіли хоосталча. Автор позының матырынзар тоғыртын кӧрчеткен чіли пасча. Пу ипчі тир истерін чахсы пілчеткен осхас. Аны ыстап салған тирлер іле чоохтапчалар. Тир прай ниме кирек: кип-азахха, частыхха, ат тиріглеріне. Анаң Николай Георгиевич Доможаков пасча: тир истебес хакас ипчі таппассар. Пӱӱнгі кӱнде теп тир истер ипчі табарға сидік сынында, я. Ну, чуртас алыс парған. Чуртас алыс парған, я, тир истері, хайди даа пӱӱнгі кӱнде, ну, пілдістіг пар, я, анда ус кізілер пӱӱнгі дее кӱнде анзын тастабинчалар, узарат парчалар, анзы чахсы. Пу чазы чуртазының оңдайлары прай тӧлдең тӧлге парып одырча. Романда матырларның кискен киптері, чиен чиистері, иткен ниме-ноолары, сағынған сағыстар, ол прай пу чазыда чуртағ чоны, аны пірге кӧзіткені. Аннаңар оларның полғаны ла алынҷа тузалығлар. Кӧзідімге, Тайоң уғаа чахсы нимес кізі чіли хоосталча. нимені ниме салбас, позына пааланчых, хайди хынза іди чуртапчатхан, ирте ир пол парған, таадылығынаң таадин ирте хапхан оол полған тіп пасча Николай Георгиевич Доможаков. Че аның тузазы улуғ нимес романда. Олар пілдістіг идеология саринаң ырҷы чіли кӧзіл парғаннар, я, совет ӱлгӱзіне тоғыр полчатхан кізілер чіли. Че национальный чуртасты кӧзідерде оларның тайонның, пічонның, хапыңның тузалары улуғ. Іди чахсы пик чуртаан хакастарның чуртастарын автор оларның чуртас оңдайлары пастыра хоостапча. Олар ол илбек чазаа толдыра малны тутчалар, паза иділчеткен ниме олар прай олар ни полча. Тайонның кискен кибін хоостааны хоостыра хакастарның кип-азахтарының аймағын кӧрерге чарир. Мындағ кизек романның. Хысхызын тойон нинҷе-нинҷе тон алыстырып кизедір. Харалтхан тон, плис тон, харсых хумалығ ӧң пазы тоннар. Че нинҷе хатанҷыхтар, киик терізі хатанҷых, ӧскі терізі, чылтың хара адай терізі. Сапогтар че, маймахтар че, кӧгенекті кӱннің алыстырча, пальтолар че, изер тири че, саңай ла кӱмӱс. Изер тири кӱмӱс, саңай кӱмӱс. Ӱс азыр хамҷызы мӱс саптығ кӱмӱстең хоосталған. Аннаңар мында Николай Георгиевич Доможаков хоостаан пу, хайди пу пайларның чуртас оңдайларын кӧзіткен, сынында, хакас чонның вот кибірліг чуртазын кӧзіткен тіп паалирға чарир. Доможаков ідӧк хынығ паза толдыразынаң хакас кізінің чиизін, аны тимнеҷең оңдайларын чарытча. Ӧӧнінде ол ит паза сӱттең иткен тимнеен чиис. Хортай апсах ӧскі сохча, орыс аалҷыларын, хонҷыхтарын сыйлапча. Мындағ кӧрерге чарир сыйлас кибірлерін паза отха тамах тастаҷаң кибірлерні романнаң хығырчам. Тамах чирге аалҷылар хығыртырбыс, тіпче хонҷыхтарны. Сірер аалҷыларымзар минің, тамахха малның прай идінең, прай чардығынаң пызырҷаң. Хортай пурунғы кибірлерні тут парча. Апсах итті тоғырап алып, нинҷе-де чағлығ тоғырым отха тастабызып, типсізін худайлар алнына, от хазына, тӱнікке орта, ізік хыринда, ілгӧр хыринда тутхылаан. Анаң прайзын столға хығырған. Чон аразында итті чир оңдайлар, хайди пістің, хайдағ пістің кибірлер пар, анзынаңар пасча Николай Георгиевич Доможаков. Кічіг пала тіл пирҷең, ойлаңа тіліг полар. Улуғ аалҷыларына торыспах чіліңнер салдатчаң, ойнап одырған апсах, чарын анзы мал хадарар кізі ни тіп, мал иттерні ӱлеп одырҷаң, я. И хапыңның чабал ибіҷегінде мындағ алғым хоос кӧрерге чарир. Анда улуғ-улуғ сабаннарны айраннар сӱгбеен аарчалар. Иб ортызында ілгер, айран арағазын кӱн ибіреде тедік сірлетче. А тууның тоғыс чох кӱн чоғыл, ол айран ачытча, анаң ачи читсе сыбапча, аарчы сӱӱп аны тігі сенектің чадағай хыры ӱстӱнде пӱчӱре тутча, санап полбас кӧп кӧрімніг хоостар хыр ӱстӱн толдыра чадыбысчалар. Ол а туу аарчыны сала араларынаң сыға тутханда пӱт халған хоостар пӱчӱрелер. А туу сарығ суғны пызоларынға тазидыр, аның сылтаанда хапыңның пызолары хысха кӱр кіредірлер. Кӱскер а туу аарчы торыр. Хапыңның пахпарға, седем идерге паза ӱгре хадарға кӧп аарчы кирек. Тоғыстағыларда аарчыны кӧп тазыпчалар. Ірмекті дее а туух сызырча. Тоғыста аның ікі ӱлгер. Пірсі хазаннаң позызы ірмек соғынҷа хыйын чатча, аның орнына хазанзар ікінҷі ӱлгер одыр салча. Аннаңар чуртас кибір, прай кибір оңдайынаң парчатханын, и чон кибір, кип-азах тігері, мал кӧрері, я, чіҷең ниме, чиис тимнирін, я, чонның чуртазын прай саринаң пиктепче тирге кирек, я, кибірлер. Ідӧк мында вот чазы пічігінеңер чоох парыбысхан пістің, я. Алай ол аны тіпче хадарҷы пічігі, адапча ол аны. Чазы пічігі, алай хадарҷы пічігі. Ну, пілдістіг, ол термин оңдайынаң тузаланҷаңнар анаң, я. Ол кибірлі. Кічіглері улуғларынаң ӱгренгеннер, домна пабазы хортайдаң ӱгреніп алған, пабазы сырах ағазынаң, кінай домнадаң ӱгренген. Ана іди ле ӱзігі чох, ілҷірбе чіли тӧлдең тӧлге тартылып одырча чазы пічігі. Николай Георгиевич Доможаков тіпче, кем кемнең ӱгренген, чазып-пічігін, хайди олар ӱгретчеңнер тӧлдең тӧлге, я. Іди сизінчебіс, чазы-пічігі ле нимес, че прай чуртас кибірлер оңдайларынаң ипти пӱдіп, чылдаң чылға, тӧлдең тӧлге парып одырча. И хомай нимес чуртас теені Доможаков, анаң андар узаратча. Хомай тирзің ме чуртасты, чыл ибіре хадар парзох, 200 хойдаң пір хорған сині. Кӧзідімге алза, пу пайларның малынаң чонға иди позына мал ӧскіріп алар оңдай пирілчеткенін пасча. Ол синнең сизінчебіс, пу мал-хой аразындағы даа чуртас часкалығ, ибіркі чир чалбахта паза аннаң артых ниме чоғылға тӧӧй. Андағ чазыдағы кізінің ӱлӱзі паза чуртасха кӧрізі. Алынҷа чурт тустарда мында даа аймах-пасха хорластар пол парча, че олар даа иртісче. Хығырчабыс анаң андар. Хакас чазызында андағ нооза чоо ізі кӱннер турча. Анаң кинетін чӱзен аңмыр хазыр чилнең киліп, сабаннаң чіли урып-урып парыбысча. Хадарҷыларға, ӧӧнінде хой хадарҷыларына, андағ аңмырлар хараада кӱнӧрте дее хорғыстығ. Андағ харааларда азығлығ аң сынча, азыр азыхтығ чобалар китепче. Андағ даа полза, чазы пу чонға аарластығ тӧреен-ӧскен чир, уғаа чағын пос чирі полча. Саңай пасха паалапча чазыны пасха чирдең килген кізілер. Кӧзідімге алза, чазыны Полынцевтердің харағынаң кӧрзе, я, Полынцевтер сӧбірезінең. Оларға чазы хырт пілдірче. Мында олар суға орта пол-полбин ирееленчелер. Хакас чирлер оларға пастап кізі чуртир чирге тӧӧй нимес. Романның мында Николай Георгиевич Доможаков пасча. Че пу хыри пазы чох иде хастай турған чазыда, суғда тоғаспинча. Кем пілер аны, ырах па, чағын ма халғандар париған чирлері, хаҷан-хаҷан учураҷаң суғ, алай пірдее учурабас па. Пу хуу ах парча тӧзелген осхас чазыларда, суғда учурадағ осхас пілдірбеен. Аннаңар романда чазы омазы илбек хыри пазы чох хозылча. Чазыдағы чурт тадар ибі пространствода, ну, то есть пространствоның мында чардығы полчатхан, я, оңнағны узаратча. Николай Георгиевич Доможаков тадар ибін пастап ла орыс ипчінің хараанаң хоостапча. Паза ибнің пӱткен оңдайы аның тузазы ідӧк чазы чонның ибіркізіне кӧрізін чахсы чарытча. Иб хакас кізінің истеніп толдыра чуртастың чуртир орны. Хайди аны хакас кізі паалапча, я? Мында тадар ибінде Арина Петровна хорластар, чобалыстар соонаң амырны тапча. Хаҷан ибге кіргеннерінде Арина Петровна ам на иб істін чахсы кӧрген. Ол тадарлар ибінде пір ле хати толдыра хоных нимес хонған. Чахсы кӧрбеен хараа полған. Иб ортызында чирде от кӧйчеткен, ибнің стеналары хастада хайдағ-да тудысти парыбысхан орғаннар, орғаннар ӱстӱнҷе ілгӧӧрлер турчалар, анда чабал харачахтар, абдыралар турча, абдыралар алтынаң орғаннарны чаба харалта ыстал парған кӧзеңелер. Ол холда кічіҷек паза улуғ ілгӧӧр, оларда той, ағас, чірчелер, айахтар, тоснаң иткен хайдағ-да сӧлмек ідістер, олох саринда ізіксер улуғ-кічіг сапчахтар, сол холда изер, хомуттар, хайзы іл салған, хайзы орғанда чатчалар. Иб істінде пірдее сӧп-сап чоғыл, ибнің ыс сыхчатхан тизігінҷе харачхайлар кіріп-сығып хайынысчалар. Іди Арина Петровна Сағдай апсахтың ибін кӧрче, я. Аннаңар романда хакас чонның кибірліг чуртазы паза чурты алысчатханы чиис паза чурт хоостыра ідӧк кӧзіділче. Кӧзідімге алза, пу чон тохчаны сыйлапчатханда, чиис аразында ікі хан бутылкалары, тустаан ӱгӱрсі, капуста, пӱкӱлге харған ікі индейка иді столға салылча. Кибірліг чиистең ары пасхазын мында хайди хакас кізі сыйлапчатса. И паза хаппаңның чурты пасха, тадар нимес, орыстар оңдайнаң пӱдірген тураларда чуртапчалар олар. И хаппаңның тӧрт комнаталығ, кізӧӧңкіліг, кладовкалығ, туйух сенектіг, хырлығ туразы уламға тӧӧй харыл, сабыхсып турған осхас пілдірген. Хаҷан сабис атха аттары кірче, я, атты суғарға парарға, ол иди кӧрче. И піс мында кӧрчебіс, анда хакас чонның чуртазы, кибірліг чуртазы алысчатханының, ну, пастағы оңнағлары пар сыхханын таныхтирға чарир, я. И хакас чонның чуртас оңдайлары, ибіркізіне кӧрізе, ідӧк хамның омазы, кізілернің ағаа киртінізі пастыра кӧзіділче. Пістің чонның чуртазында хамнарның тузазы улуғ полған, анзын хыйа ит полбассың, я, родтарның полғанында теедек хам пар полҷаң полтыр. Романда идеология хоостыра хам оңнығ нимес, матыр поларға кирек, я. Ол чонны алаахтырчатхан, садынҷах, істі чох, чігленістіг сағыстар удаа тутчатхан кізі чіли кӧзіділче. Че олох туста автор хамның хамнанын толдыразынаң сах иди, хайди ағаа позының даа чуртаста кӧп хати кӧрерге киліскен полар тіп сағынчам, я, олар іди хоостапча. Хамны хомай саринаң кӧзідіп, хакастарның пастағы романының авторы ағаа кӧп хайығ салча. Хам хамнирына тимненіс, хамның кип-азаа, аның сӧстері, тимнелген ас-тамах, чыылған кізілернің хайынызы паза сағыстары, хамға турчатхан кізілер, одырчатхан, турчатхан кізілер, оларның тузазы, хамны улуғ чолға апарчатхан олғаннар, анаң даа пасхазы. Анзын прай мында кӧрерге чарир. Хамға чон хайди хайчатханы романның 18-ҷі чардығында, хайди мин таныхтаам, кӧрерге чарир. Кӧзімге ол піди пасталча. Кӱн тооза Пычонға алар чон хамнирдаңар аалда сыпыхтастар чӧргеннер. Кізілер ӱрікістіг хайынысханнар. Кем хамға одырарға парарға тудынча, арағы тимнеен, кем ізікке, тӱнікке, пес ахсына, хазааларға палта, пычах, сапхы салғлаан. Хамның чек тӧстері паза хам тибіреткен айналар кірбезін тіп. Олох туста Пычонның чуртында тимнег парча. Пычонның аалы ибінде пӱӱн кӱн тооза тимненіс парған. Кӧп чох чілегезінең хада ходыр килген хазыңны тӱніктең киргеннер, ілдіре тартханнар, ӱстӱнзерге паранға чабап алғаннар. Хазың тӧзіне чабы стол турғысханнар, ағаа ӱзіп соххан ах сілікеннің кӧксіннің идін пызырып салғаннар. Пір тоғыс, пір читі, вот мында сан пазох парча, пір тоғыс, пір читі бутылка хатығ айран арағазын турғысханнар. Тоғыс ипчі кӧгенегі, читі ирен ыстыны, ағыра кізіні сапчаң чағалар аласталып, ибнің ӱстӱнзеркі чардығында ізіксер тарта іліл парғаннар. Ибзер кізілер арағы тудына кіріп, хазыңзар тарта ідістерін турғызып парғлабысчатханнар. Олар турча полза, хамға одырарға теенген олғаннарынаң килгілерлер. И мында хаҷан хам уже хамнап сыхса, анда прай кем хайдағ чобағларның, кемнің хайдағ сағыссырастар, кемнің хайдағ ӧріністер, прай аны чон сыпыхтасчатхан, чоохтасчатхан аразында прай сизініп аларға чарир. Аннаңар Николай Георгиевич Доможаковтың сынында пу романын, пу сағыснаң ӱзӱрзе, прай чарыдарға чарир пістің чонның кибірліг культуразын, кибірліг чуртазын, я, и паза хайди піс тіпчебіс, ӧӧнінде вот ол хоостар писательнің полған на хакас кізінің чіли хараа алнында хаҷаннаң ох сығара, посты пілініп пастаан тустардаң сығара турған сылтаанда хоосталча тирге чарир. Ӧнетін нимес, аның сағызы андағ полчатханы сылтаанда, паза ол омалар пӱкӱлезінең тиксі чон сағызында пик чуртапчатхан сылтаанда, олар прай пу романда чахсы кӧзіділ парғаннар. Мының мындар сағынчам тохтат саларға, мыны узарадарға чарир, алынҷа писательнің чайаачызын пу кӧрізінең кӧрзе, сынында литература ол алынҷа ла хоос сӧснең пӱткен искусство ла нимес, че ол прай чонның чуртазынаң, чонның сағызынаң, хайди піс писатель полғаны, писатель позының чонның сағызын пічікте кӧзітче. Хайди хайҷылар мының алдында хаҷан пазыл, пічік чох туста, я. Прай чонның сағызын, культуразын, алыптығ нымахты, кип-чоохтарды нымахтарға салып, піске тӧлдең тӧлге читірҷеңнер, я. Литература, хоос литература пӱтіп пастаан туста писательлер анзын, чонның сағызын прай, типс, аның чуртазын, психологиязын прай ниме сӱӱп, алынҷа литература тоғыстарында кӧзіт салғаннар. Так, хынығ нимелер так-та піліп алдым, да. Аннаңар аны, ниме, ну, тус парча, Кильчичаковха кірерге маңнадыбыс, а Николай Георгиевич Доможаковтың, ну, мының мындар, мин анда чох материаллар парлар, я. Узарадыбыс пазағы. Я, ну, мисал ӱчӱн, аны узарадыбыс. Мартта пістің анда шорский диалектте пӱӱнгі кӱнде тапсағлар синінде хайдағ алызығлар парчатханына лекция полар пістің чарыдыбыс. Гласный тапсағларда хайдағ ниме, я, паза согласный тапсағлар шорский диалектте, ну, шорский диалектте ідӧк пӱӱнгі кӱнде істезілче, я. Вия Васильевна Субракова, ол пістің, ну, мин аны чоохтим, ол пістің пу экспериментальный фонетика саринаң тоғынчатхан пір ле кізі, и пістің прай тиксі Сибирьде ол специалисттер кӧп ниместер, и піске хайда ӱлӱс тӱскен пу Новосибирскегі школаның пу фонетиканың. Оларның аппарат. Я, олар, я, ол лабораторияда ӱгрен килген кізі пістің пар, я, аннаңар ол пӱӱнгі кӱнде пістің тілде тапсағлар синінде хайдағ алызығлар парчатханын істесче. Аннаңар аның чоохтас салғабыс, вот, 16, 17 мартта пістің, я, прай пазынаң полар анда лекторий, и Вия Васильевнаға тимненче. Тапсағлар синінде хайдағ алызығлар, хайдағ істезіглер парчатханын хакас тілінең чарыт пирерге. Че, алғыс ползын. Сірерге алғыс ползын килген ӱчӱн, чоохтасхан ӱчӱн.